Andai kok mungkin kasih kabar suami, sampai di hati kain dasar lagi. Mungkin kau bisa usai do tangi. Zaman jo ayam mata tawaran, rusuh hati dan kasih kau bacaran, dan tempuh jo jalan cerita di ujung kisah kok lai manuai sana. Dan tak kuikan rantu dah mana rubate kau cinta denai usah ditanya yo hanya kau dasuran den haroju di ujung jalan cinta nan mana. Mata tawaran, rusuh hati dan kasih kau bacaran, dan tempuh jo jalan cerita di ujung kisah kau lai manuai sana. Dan tak kuikan rangku dah mana rubate oh cinta denai usah ditanya yo hanya kau dasuran den haroju di ujung jalan cinta nan mana. Den haroju di ujung jalan cinta nan mana. Ya wait, terlalu ketemu melalui kali ini kembali MC.